Pozdrav drugari, evo došao sam do svojih kola da idem do banke. Pogledajte na šta kola liče. Znači neko mi je žvrljao cela kola dok je bio policijski čas. Sad sam zvao policiju, rekli se da odem do policijske stanice Voždovac, pa će tamo da se obavi uviđaj. Tako da idemo do stanice, pa ćemo tamo malo da snimimo. Evo kako se obračunavaju sa bilo kome kojim stane na put. Krajnje odvratno. Ja ih samo molim da poštuju zakone, da budu kulturni. I evo šta se dešava. Ne, oni hoće da budu bahati. Dobro. Ništa, idemo sada do stanice. Da ovo prijavimo. I to ćemo malo da snimimo. Pozdrav drugari. Evo nas ispred policijske stanice Voždovac. Došli smo da prijavimo ovaj grafit. Kao što vidite, evo je stanica, sad je u renovaciji, lepo izgleda. Bio sam unutra, svi su bili fini, kulturni i normalni. Dali su mi čak i masku. Masku su mi dali zato što nisam imao. Napravili smo zapisnik. Naravno, ja ne očekujem da će stvarno nekoga naći, ali čisto da se zna, znači da sam na meti nekoga koji ne voli moj rad. Sad ću da vam pročitam zapisnik, šta kaže u njemu. U vremenskom periodu od dana 1.5. od pola 6 do 4.5. do 2 sata u Beogradu, ulici bla bla bla, od strane NN izvršioca izvršeno je krivično delo uništenje i oštećenje tuđe stvari, kojom prilikom bla bla Dimitrijević Boško oštećen za vredno štete nastale na putničkom motornom vozilu marke Ford. Krivično delo je izvršeno na taj način što je NN izvršilac u navedenom vremenskom periodu došao do uredno parkiranog vozila, pa je uz pomoć spreja crvene boje i šarao celo vozilo uzdužnim i poprečnim linijama. Takođe, NN izvršilac je na kabi iscrtao muški polni organ i jedan policajac je sve to fotografisao. Ništa drugari, videli ste šta se dešava ovde. Idem sada do radnje da kupim nešto da jedem. Možda malo da očistim kola. Ako neko ima savet kako da očistim ovo, sva sreća pa je bila padala kiša kad su oni ovo radili, tako da se nije baš najbolje zalepilo. Probat ćemo samo sunđerom i vodom da operemo, a ako ne ide... Ovdje ovo je neko grebao, a nisam ja. Ako ne ide, ako neko zna neki savjet kako da skinemo ovaj auto lak, neka napiše u komentarima. Ovo je očigledan pokušaj zastrašivanja, ali nije uspelo. Nastavit ću da radim šta radim. Mislim, skroz je jednostavno, ja samo želim da policija poštuje zakon, ništa više. Znači one najosnovnije stvari, da budu kulturni, fini, da poštuju moja prava. Znači preupotljebe svakog njihovog ovlašćenja, dužni su da kažu zašto upotrebljavaju to ovlašćenje, znači zbog čega mi traži ličnu kartu i na moj zahtev, iako je u uniformi, naravno treba da mi pokaže ličnu kartu. Treba da mi pokaže svoju službenu legitimaciju sa sve značkom. Ništa drugari. Vidimo se uskoro. Pozdrav! Pozdrav drugari, evo vratili smo se iz policijske stanice. Sad sam uzeo malo ovoga, čisto da probam, pošto su kola bila mokra kad je neko, kad ih je neko uništavao. Tako ćemo probati s ovim malo da očistimo. Mislim da nije loše, da će moći da se izvadi, ali opet poruka je jasna. Ono što ja radim, nekome smeta. Samo da odgovorim ovim ljudima koji u komentarima kažu pa čekaj, da jedva čekaju da meni treba policija. Pa ću onda da idem tamo i da kupam. Meni to ništa nije jasno, ljudi. Pa i vama treba... Vama treba pekar. I ako pekar ne peče pekar, na primjer, ako ne peče hleb kako treba, na primjer, nađete miša u hlebu ili nešto tako slično, ćete da ćutite ili ćete da kažete da to nije u redu. Da ćete da ćutite i da kažete, pa da, treba mi pekar još nekad, pa ću da ćutim za tog miša. I šta, svaki put kad dobijete miša, vi ćete da ćutite pekaru, zato što vam treba pekar. Znači, to mi ništa nije jasno. Kako neki ljudi razmišljaju. Sad ću da vam objasnim. Znači, ja nemam ništa protiv policije. Znači, policija nam treba. Ali nam treba kulturna i obrazovana policija. Znači, policija koja, kad mu kažeš, dobar dan gospodine, da mogu da vidim vašu legitimaciju, da je on pokaže sa ponosom, a ne da je krije, da izmišlja nešto. U zakonu tako piše, znači da se pokaže lična karta. Pogledaj na što liče kola, dobro, evo, polako, barem da skinem ovaj ovdje deo. Zvao sam Bojana, rekao je da nije tu, ali da će da mi pomogne da skinem ovu farbu, da ispoliramo kola, da ga vratimo. Kakav je bio i pre, lep. Evo, ide polako. Izgleda da je padala kiša kad su oni to uradili. Tako da se nije baš najbolje ova boja primila. Tako polako trljamo ga malo po malo. I vratit ćemo ga u pređašnje stanje. Bio sam danas, otvorio sam dinarski račun za sve ove koji žele da mi pomognu, tako da ću da ga objavim na kraju videa. U stvari vidjet ćete ga sad na ekranu i stavit ću ga u komentarima. Ja ne vjerujem da su ovo lično policajci uradili, mada ovo je bilo urađeno za vreme policijskog časa. Tako da ja ne znam, neko od huligana koji je imao, koga nije briga za policijski čas, ja ga poštujem maksimalno, je ovo uradio. Da, ako neko zna nekoga ko je ovo uradio, ko se hvali sa ovim, može slobodno da mi javi. Pa ćemo to da prosledimo policiji. Nije svetlo kako, sve da probamo ovo. Primetio sam da sam i juče i danas na početku snimao u 720, ja ne vjerujem. Znači, automatsko je namešteno da snimam na 720, tek sam sad promenio na 1080. Ništa drugari, vidite šta se ovdje dešava. Ali me nisu zaplašili. Čim dobijem malo vremena, ići ću ponovo da snimim neku policiju i da proverim ispred njihove stanice da li registruju automobile, da li poštuju zastavu, da li poštuju naša građanska prava, da li su kulturni i tako dalje. Znate vi sami kako već to ide. Pozdrav drugari, vidimo se. Ćao se.